13 minut po godzinie 8 przesiadł czas, żeby pogadać z gościa. Jest z nami Krzysztof Cieszyński, regionalny rzecznik prasowy ZUS w województwie pomorskim. Witamy serdecznie. Dzień dobry. Naszym tematem jest oczywiście zmiana, na którą wszyscy musimy się przygotować jako płatnicy ZUS-u, to znaczy od stycznia już będziemy w inny sposób się rozliczać. Ta zmiana będzie polegała na tym, że zamiast do 3 czy 4 różnych rachunków przelewy będziemy robić do jednego. Jakie są cele tego? Oprócz tego, że po prostu łatwiej nam gdzieś tam po prostu się rozliczać, jest to wygodniejsze, ale czemu to ma służyć? A tak jak pan powiedział, ma to być ułatwienie dla płatników, którzy będą wykonywali mniej przelewów. One będą też łatwiejsze, dlatego że będziemy podawali po prostu mniej danych na przelewie. Przede wszystkim trzeba będzie podać numer rachunku indywidualnego i tylko kwotę, którą opłacamy. Rozwiązuje to problem wpłat niezidentyfikowanych. Do tej pory było tak, że jakiś niewielki błąd w NIP-ie na przykład powodował, że ta wpłata trafiała do takiego wspólnego worka, gdzie były wpłaty niezidentyfikowane, nie można jej było przypisać do indywidualnego konta płatnika i prawidłowo rozliczyć. Teraz wszystkie będą trafiały na indywidualne rachunki, inne dla każdego płatnika składek, a to powoduje, że problem niezidentyfikowanych wpłat zniknie. Czyli drobne pomyłki nie będą już powodami jakichś wielkich gdzieś komplikacji i zmiana ma jeszcze dotyczyć też tego, w jaki sposób rozliczamy to, czy rzeczywiście wszystko uregulowaliśmy z ZUS-em. To znaczy, jeżeli na przykład zdarzyło nam się powiedzmy pół roku czy rok wcześniej czegoś nie zapłacić, to czy to się będzie później na nas mściło w postaci odsetek? Zmieni się też sposób rozliczania wpłat. Do tej pory wpłata była rozliczana tak, jak była określona na dowodzie wpłaty, czyli wskazywaliśmy miesiąc, na który ona jest. Teraz jest tak, że każda wpłata będzie pokrywała naszą najstarszą zaległość, więc jeżeli gdzieś w przeszłości czegoś nie dopatrzyliśmy, powstała nam drobna zaległość, to nasza bieżąca wpłata w pierwszej kolejności pokryje nam tą zaległość, a potem będzie rozliczana proporcjonalnie na poszczególne fundusze, więc odpadnie problem właśnie takich drobnych niedopłat z przeszłości. Jest tutaj pewne ryzyko, dlatego że część płatników składek opłaca dobrowolne ubezpieczenie chorobowe. Do tej pory było tak, że wystarczyło opłacić składkę za ostatni miesiąc, żeby korzystać z przywilejów, które wynikają z tego dobrowolnego ubezpieczenia chorobowego. Na przykład móc pójść na zasiłek chorobowy, płatne zwolnienie lekarskie. Natomiast teraz będzie tak, że jeżeli gdzieś tam z tyłu powstała zaległość w przeszłości, to ta wpłata pokryje tą zaległość, więc nie pokryje tego dobrowolnego ubezpieczenia chorobowego, więc można z tego ubezpieczenia wypaść, już niemu nie podlegać. Dlatego ważne jest, żeby skontaktować się z ZUS-em, sprawdzić, czy nie ma się zaległości i ewentualnie podpisać z nami umowę na przykład w sprawie rozłożenia tych płatności na raty, czy jeżeli one są niewielkie, zapłacić je w całości. To spowoduje, że dalej będziemy w tym dobrowolnym ubezpieczeniu chorobowym. Czyli na te zmiany musimy się przygotować, szczególnie osoby, które właśnie mają firmy, natomiast przygotować się będziemy mogli też dzięki spotkaniom, które Zakład Ubezpieczeń Społecznych organizuje. Takie spotkania w różnych miejscach na Kaszubach się odbywają. Jakie to lokalizacje i kiedy będziemy mogli zasięgnąć troszeczkę tej rady? Z informacji możemy skorzystać na naszej stronie internetowej, gdzie mamy przygotowane szkolenia. Strona ma adres www.zus.pl i na tej stronie odnajdziemy też informacje o szkoleniach. Najbliższe będą w tym tygodniu w Bytowie i w Pucku, będą 7. Kolejne będzie 8 w Wejherowie. W kolejnym tygodniu będą 14 w Pucku, 15 w Wejherowie i 18 w oddziale w Gdańsku przy ulicy Chmielnej. To oczywiście będziemy mogli się na bieżąco tego dowiadywać na stronie internetowej, natomiast jaki rodzaj informacji tam będziemy mogli pozyskać? Na szkoleniu przede wszystkim będzie można się dowiedzieć, jak były wpłaty do tej pory, jak będą wyglądały od 1 stycznia. Czyli będzie się można dowiedzieć, jak opisywać dowody wpłat, co się zmienia, w jaki sposób wpłaty będą rozliczane. To jest ważne na przykład dla dużych płatników, którzy sami wypłacają zasiłki chorobowe swoim pracownikom, a potem sobie zmniejszają składki wypłacone zasiłki, dlatego że to może mieć wpływ, więc to jest ważne dla księgowych, dla biur rachunkowych takie szkolenia. No i też będzie można uzyskać odpowiedzi na różne pytania związane z wprowadzaną e-składką, wyjaśnić swoje wątpliwości. Więc do wyjaśniania tych wątpliwości bardzo zachęcamy. Rozmawiamy z Krzysztofem Cieszyńskim, regionalnym rzecznikiem prasowym ZUS w województwie pomorskim. Spotkania najbliższe w Bytowie, Pucku, Wejherowie, także w Gdańsku. To wszystko jest przed nami, więc zapraszamy, zachęcamy do tego, żeby się zapoznawać, tym bardziej, że już od stycznia w inny sposób się rozliczamy. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.